Estamos en Pesca Adaptada, en la cabaña La Empatía. Hermosa tarde. Bueno, yo te quería contar los padrinos de Pesca Adaptada. Los padrinos, los que están con el emprendimiento, que nos ayudan día a día y que nos apoyan realmente. Ortopedia Kinen, Okuma, Delfín Náutica, Gallito Pescador, Panificación Gauchito, All Paper Librería, De Santi Maderas, Candioti Distribuciones, Metalúrgica Facio, Casa Segado, Maximar, Susana Díaz, Escribanía, Marcelo Lehmann, empresario. Todas estas personas, todas estas empresas son de distintos rubros, pero tienen algo en común: el amor hacia el otro, el amor en un emprendimiento totalmente accesible para poder que todas las personas puedan acceder a nuestros ríos. Pesca Adaptada es una cabaña preparada para personas con discapacidad. Estamos en la provincia de Santa Fe, estamos en la comuna de Arroyo Leyes, en el puente de hierro que tengo a mi espalda, donde nosotros salimos a navegar con las personas con discapacidad y sus familiares y realmente hacemos un día único, un día enorme, donde este segmento de la sociedad, las personas con discapacidad, tienen el derecho a la felicidad como cualquiera, y hoy lo estamos logrando. Así que hoy lo que te quiero decir es que este programa padrino que preparamos de Pesca Adaptada, queremos que te sumes, queremos seguir sumando, por más empatía.